Je ne saurais expliquer combien tout cela m'a rendu malade, hanté jour après jour sans pouvoir y mettre un terme. Même la nuit ne me soulageait pas. Lorsque mes paupières se fermaient, une main de ma conscience creusait dans les abysses de ma mémoire pour encore une fois me rappeler que tu étais là, quelque part. Ce que le jour me faisait parfois regretter, la nuit me le faisait vivre. Et il y a eu ce rêve terrible. J'étais seul, marchant dans les rues. Un soir sous la pluie, passant devant l'église où je croyais t'avoir vu entrer quelques jours plus tôt. Depuis lors, les lieux qui me faisaient penser à toi m'effrayaient. Et puis ce soir-là, je t'ai retrouvé. Je ne me souviens plus comment c'est arrivé. J'ai aperçu une silhouette au loin. Je savais, je sentais. Toi. Mon abdomen me fit mal. Une douleur atroce. Sa volonté était telle que je me suis mis à genoux sur le sol trempé. Je sentais déjà l'eau filtrer à travers le tissu de mes jambes. Tu approchais, pas à pas vers moi, vers mon épave. Tu t'es accroupi, tu m'as regardé dans les yeux avec une douceur infinie. Je me suis vu plonger ma tête dans le creux de ta clavicule. Je sentais ton cœur battre, mes doigts effleuraient tes cheveux mouillés. Je pleurais, je gémissais, sur un corps que ma conscience m'avait présenté. Seulement un leurre, je te tenais, je ne voulais plus que tu partes. J'ai senti mon cœur battre, palpiter comme une machine qui s'emballe. Puis le vide, rien que du vide. J'ai ouvert les yeux, tu n'étais plus là. Je n'ai pu te retenir à mes côtés. Je me souviens seulement avoir bredouillé. Eva, je t'en supplie, Eva, reviens. Rien ne prend plus le temps de rien. Tout passe, défile et fuit.
Rien ne dure jamais bien longtemps. Tout comme les feux rouges passent au vert. Comme le jour fait place à la nuit. Comme l'hiver donne naissance au printemps. Comme le passé se transforme en souvenir. Pourquoi es-tu parti? Durant si longtemps, tu m'as regardé droit dans les yeux sans cligner. Jamais je n'aurais pu croire que tu pourrais un jour me duper. Tu es parti, envolé, sans aucun prétexte. Il ne t'en fallait peut-être pas, qui sait. D'aussi loin que je me souvienne, rien ne présageait ce qui nous a séparés il y a si longtemps. Tu étais ma grande amie, et si le temps et les événements n'en avaient pas décidé ainsi, j'aurais peut-être eu le plaisir de le dire encore aujourd'hui, et j'en serais fière, figure-toi. Comment ai-je pu t'oublier? Toi, 12 ans, 12 longues années où tu étais endormie dans mon esprit. Jusqu'à il y a un mois. Je me demande encore parfois comment tout en est arrivé là et pourquoi tout est allé si vite. Tout a changé en si peu de temps. Je crois qu'à un moment donné, tu m'as déçu. Tu avais changé. Tu n'étais plus celle que je connaissais depuis tout ce temps. C'est peut-être bête à dire après toutes ces années, mais je crois qu'il y a toujours eu un vide depuis ce moment-là. Parfois même, je me dis que peut-être j'ai été dur avec toi. Parfois, je regrette d'avoir dit ce que je ressentais, ce que j'avais sur le cœur. Mais à chaque fois, il y avait toujours aussi cette once de colère qui faisait que je pouvais autant te détester que t'aimer. Pourtant, étant gamin, on aurait pu faire le tour du monde ensemble. On ne se quittait pas, tu te souviens? Tu ne le savais pas, mais j'ai toujours pensé que je finirais ma vie avec toi à mes côtés. Je nous imaginais, heureux. Je t'ai peut-être aimé une fois ou deux. Je ne me rappelle de rien sinon que je suis parti et que je t'en voulais énormément. C'est étrange. Parfois, je me demande si les choses auraient évolué de cette façon si l'on ne s'était pas disputé. Dans le fond, tout ça m'est bien égal. Mais j'aurais voulu pouvoir t'avoir à mes côtés jusqu'à maintenant. Tout ce qu'il y a autour de moi n'aurait peut-être pas pris cette apparence si tu avais été là. Et je ne serais peut-être pas celui que je suis à l'heure qu'il est. Tu sais, les premiers temps, il y a toujours eu quelque chose pour me ramener à toi. Un regard, une voix. Mes pensées allaient vers toi aussi. Et j'ai fini par t'oublier. Je ne me souviens pas quand ni comment cela est survenu. Je sais juste qu'il m'en a fallu du temps et que ce n'est pas faute de l'avoir voulu. C'est étrange de me dire que toutes ces années où nous étions si proches sont bel et bien derrière nous. Pour de bon désormais. J'ai certainement mes fautes. Mais tu as aussi les tiennes. Jamais tu n'as appelé. Jamais tu n'as écrit. Et jamais tu n'es venu. Pour ça, je t'en veux. Rien ne prend plus le temps de rien. Tout passe, défile. Et fuis. Rien ne dure jamais bien longtemps. Tout comme les feux rouges passent au vert. Comme le jour fait place à la nuit. Comme l'hiver donne naissance au printemps. Comme le passé se transforme en souvenir. Il est une chose qui fait que l'on se pose des questions. Qui ravive une flamme longtemps éteinte.
Elle peut autant nous faire voyager dans les limbes de l'euphorie que nous plonger dans les ténèbres et la torture. Cette chose a la main mise sur toutes les données que le cerveau a enregistrées. C'est elle qui nous fait oublier ou nous rappeler l'ombre d'un souvenir, un regret enfoui, une blessure cachée, un désir endormi. Elle est la passerelle qui mène au passé, la connexion avec le vécu. La conscience est là pour faire en sorte de nous rappeler que rien n'est jamais acquis ou terminé. Qu'il y a toujours un moyen de revenir, un chemin caché, le petit quelque chose qui, en un instant, peut nous ramener là où nous pensions avoir terminé et qui peut nous hanter. Un pas qui nous fait renouer avec le passé. Un vide, un manque, la chose restante. Le dernier lien.